Dai ni na ten Karai Kasang gaw Adam hpe san ai zawn, anhte hpe mung, nang kanang nga nga n ta? Nang hpa galaw nga n ta? Ngu ai ga san san nga ai. Adam zawn hkrit nna gawp makoi nga ai wa tai na kun? Madu e, ngai ndai kaw nga nga ai, ngai ndai amu galaw nga ai, ngu myit ma-u lum ai hte, gwi gwi bai htang tsun lu ai ni rai nga ai kun, ngu ai gaw, anhte htai ra na, Karai Kasang a ga san kaba rai nga ai. Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai, chyeju hpring ai manap hta, nang kanang nga nga n ta? Nang kanang nga nga n ta? Ngu ai mungga hte anhte arau jawm n-gun la ga. Tsawra ai nu wa ni, nang kanang nga nga n ta? Ngu ai gaw, anhte htai ra ai ga san rai nga ai. Ndai ga san gaw mahtai lama mami jaw nna htai ra ai ga san re. Dai ni na ten, anhte myit hkawn ra ai lam gaw, anhte kanang kaw nga nga a ta? Anhte byin mayu ai, nga mayu ai shara kaw nga nga ai kun? Shing n rai, anhte n myit mada da ai, anhte n kam nga ai shara kaw nga nga taw ai kun? Ngu ai lam ni gaw, anhte Karai Kasang a mungga hte jau, rau jawm mahtai tam na lam rai nga ai. Chyum laika hta anhte yu ai shaloi, Adam hte Ewa gaw hkum pat da ai namsi hpe sha ngut ai hpang, Karai Kasang a man na makoi mat ai. Ninghpawt Ninghpang laika daw ba 2 daw kaji 9 hte 10 kaw ning ngu ga da ai. Shana de bung soi katsi ai aten e, Yehowa Karai Kasang dai sun hta sa hkawm shara nga ai hpe na mu ai. Dai majaw Adam hte shi a madu jan gaw, Yehowa Karai Kasang a myi man kaw nna makoi lu hkra, dai sun na hpun ni a kata e gawp nga ma ai. Shaloi Yehowa Karai Kasang gaw Adam hpe, "Nang kanang nga nga n ta?" ngu nna shaga wu ai. Adam gaw, "Ngai sun e na a nsen ngai na nna, singgu shakrin rai nga nngai majaw, ngai hkrit nna gawp makoi nga ai, ngai hkrit nna gawp makoi nga ai," ngu nna Karai Kasang hpe bai Adam htan ai hpe mu mada lu ai. Adam hpe Karai Kasang, "Nang kanang nga nga n ta?" ngu ai ga san gaw, Karai Kasang hte shinggyim masha shawng numshawn shaga ai ga rai sai. Chyum laika hta yu shaloi, Karai Kasang hte shinggyim masha na matut mahkai ai, nampat langai matut mahkai lam gaw, ga san hte hpang ai hpe Chyum laika hta anhte asan sha mu lu ai hku re. Karai Kasang a ga san hpe Adam htai ai lam gaw, "Ngai hkrit nna gawp makoi nga nngai, ngai hkrit nna gawp makoi nga nngai," ngu ai mahtai rai nga ai. Hkrit nna gawp makoi nga ai ngu ai gaw, Karai Kasang a man hta n dawng pru gwi ai shut mara lam lama mi nga sai lam hpe asan sha htawng madun nga ai hku re. Karai Kasang Adam hpe, "Nang kanang nga nga n ta?" ngu nna san ai lam gaw, Karai Kasang gaw shi hpan da ai shinggyim masha ni hpe myit lawm ai lam, shi hpan da ai shinggyim masha ni gara kaw nga ai kun, hpa galaw nga ai kun, ngu ai hpe chye mayu ai lam rai nga ai. Nga ging ai shara kaw nga nga ai kun, n nga ging ai shara kaw nga nga ai kun, ngu ai shinggyim masha ni a mahtai hpe na mayu ai majaw, san ai ga san rai nga ai hku re. Adam chyawm me gaw, ngai nga ging ai shara kaw n nga ai, galaw ging ai hpe n galaw ai majaw, ngai hkrit nna gawp makoi nga ai, ngu htai ai lam rai nga ai. Tsawra ai nu wa ni, ndai Adam a mabyin masa gaw dai ni anhte a asak hkrung lam hpe mung mungga jaw nga ai. Dai ni na ten Karai Kasang gaw Adam hpe san ai zawn, anhte hpe mung, "Nang kanang nga nga n ta? Nang hpa galaw nga n ta?" ngu ai ga san san nga ai. Adam zawn hkrit nna gawp makoi nga ai wa tai na kun? "Madu e, ngai ndai kaw nga nga ai, ngai ndai amu galaw nga ai," ngu myit ma-u lum ai hte, gwi gwi bai htang tsun lu ai ni rai nga ai kun, ngu ai gaw, anhte htai ra na, Karai Kasang a ga san kaba rai nga ai. Karai Kasang gaw, "Nang kanang nga nga n ta?" ngu san yang, "Madu e, ngai KTV ba seng kaw pyaw let nga ai. Madu e, ngai shawa num dap kaw num kaswi taw nga nngai. Madu e, ngai num kaji hte la kaji hte nga nga ai. Madu e, ngai dinghku la dinghku num shaw nna nga nga ai. Madu e, ngai nang hpang dawn dabang kaw tawn jasan la taw nga ai. Madu e, ngai masu makaw, lagu lagut, n se n sa, n teng n man, n hkru n shap ai amu galaw let asak hkrung nga ai. Madu e, ngai mai kaja amu magam bungli hta hpa mung n shang lawm ai sha nga nga ai, ngu hkrit tsang ai myit hte Karai Kasang hpe mahtai jaw na kun? Nang ngai Karai Kasang a ga san hpe gwi gwi n lu htai ai rai yang, anhte a asak hkrung lam gaw Adam zawn Karai Kasang a man hta lama mi shut nga sai hpe dum hprang let, Karai Kasang a mungga hte shating sharai nna, anhte matut grau mai kaja asak hkrung lam hta hkawm sa ra nga ga ai. Tsawra ai nu wa ni, dai hte maren, anhte shada da lapran hta mung ga san law law hpe htai ra nga ga ai. Naw kaji ten hta, na nu na wa kadai rai? Na nu na wa hpa galaw ai? Hpaji tsang gade rai sai kun? Ngu ai ga san hpe anhte htai ra ga ai. Sak ram ten hta, nang hpa galaw nga ai? Nang kanang nga nga ai? Nang dinghku de sai kun? Ngu ai ga san hpe anhte bai htai ra ga ai. Dinghku de wa yang, ya na madu jan, na madu wa gaw kadai kun? Gara kaw nga ai kun? Ya na madu wa, na madu jan gaw hpa galaw ai kun? Nang ma gade lu sakun? Ngu ai ga san ni hpe anhte bai htai ra nga ga ai. Asak kung ten, ya na kasha ni hpa galaw ai? Ya shanhte gaw gara kaw nga ai? Shanhte kadai ni hte dinghku de sai kun? Ngu ai ga san hpe anhte bai htai ra ga ai hku re. Dai majaw, tsawra ai nu wa ni, ma ni a matu mahtai kaja jaw lu ai kanu kawa ni tai na anhte grai ahkyak ai. Kanu kawa ni a matu mahtai kaja jaw lu ai kashu kasha ni tai na anhte grai ahkyak ai. Madu jan madu wa a matu mahtai kaja jaw lu ai ningrum ningtau jan ningrum ningtau wa anhte ni tai nga sai kun? Anhte myit yu ra na i lam rai nga ai. Mahtai kaja hpe ung ang ai lam n nga sha, gwi gwi htai ya lu ai ni, anhte tai lu hkra, anhte yawng Karai Kasang a mungga hte shagu shaja let anhte asak hkrung hkawm sa ra ga ai law. Tsawra ai nu wa ni, dai ni anhte ndai mungga madat hkam la taw ai ni yawng mung, Madu Karai Kasang nang kanang nga nga n ta, ngu san yang, na htingbu wa nang kanang nga nga n ta, ngu ai ga san hpe mahtai kaja jaw lu ai ni tai lu hkra, anhte shagu shaja let asak hkrung ra nga ga ai. Anhte langai hte langai a asak hkrung hkawm sa lam mahkra mung galoi mung, manang wa a ga san, Karai Kasang a ga san hpe mahtai kaja jaw lu hkra, mahtai kaja hpe anhte htai ya lu ai ni tai lu hkra, Karai Kasang mungga hte shagu shaja let asak hkrung hkawm sa ga, ngu nna, Karai Kasang a mungga hte ndaram ni hpe n-gun atsam jaw hpungdim ai hku re. Mungga hpe madat la nga ni yawng a ntsa Karai Kasang shaman chyeju jaw ya nga u ga.